приятно разыграть от композиторов. Композиторов с рифами. Готовы? Рахмет. Сізге қайдан сәлем қазақтан. Мен шыннан да бек сұқланып отырдым. Сізге мешәрлер де, татарлар да, қазақша сөйлеушілер де, башқаша сөйлеушілер де, кірішінше сөйлеушілер де бар шыма тұрған. Бек шат сіздің түрізі татар дүниесінде көруге. Композитор деген сөз ол бит зор түшінше. Әгер де итальяннан алсы, итальян тілінен алсы, композитор деген сөз архитектор деген сөз. Шыма көре бұлар архитекторы музыки получается. Бүгінгі шығыш жасаған балалар, қызлар, еліктер, алар архитекторларына шығышы сөздерді жиып, күйіні жиып, ноталарды бірге салып, күй асыға. Шыма көре ғайып дүрек керек ме оларға мәне, алар ізләне, алар нендір ямалы қызды. Нәсәр келіп шығар, кімдерді келіп шығымын шыған құрай, мен саным, бәрбір нәсәр келіп шықты бейді бүгін қасы. Сізге ашады ма, ең ма? Болды, қаласыр. Әйінді хәвәскер деген сөз, ол енді профессионал түгіл, ол енді хәвәс деген кіші. Әді хобби болчайдысы. Кіші өзілігінден нәсәрі ойлап шығара, өзілігінен. Консерватория бітіргендер, музыка мәптебәрі бітіргендер, қайбірлер бір нәрсе бітірмеген. Ләкін көңілләрі жырлы, көңілләрі нәрсері істейді, дейді жыр язасы келе, халыққа көрінәсі келе, өзірі кейі біле. Болмағанлықны, яңалықны ашасы келе. Мен шындылар арасындан, мен шындан да бүгін өзіме шында егілдер, шында қыздарды таптым, қаймаларыны өзімнің магнитофонымды тасымасына жазармын деп ойлаймын. Біздің әлі қазір ұйышу мәжілісі болашақ, сонда біз енді келешекте өзіміздің Татарстан радиосында, Россия радиосында, бәлкі шыларының торында біраз мына қысқа интервью айтып кетермін. Әйінді сізге татар мұны дегеш өзімнің жырларының бір-екісіне баштарын кетесім келе. Гармон алайлар, достар! Сізге таныс! Сезонно выгодить, что же надо. We'll be right back.
Ich bin wieder da, aber du.